Abre su Biblia. Kay tutam kanqa temanchik. Allinsi llapa prueba pasay. Chay pruebapa qipantas hamun ima? Ima? Bendición. Abra su Biblia. Libro Job. Libro Job. Capítulo 5. Versículo 17. Kaynata nin Dios Taytapa palabra. Kay pacha hanaq pacha unanchaq papayninchikpa sutinpi nin. Y aquí, bienaventurado es el hombre a quien Dios castiga. Por tanto, no menosprecies la corrección del Todopoderoso. Haykataq cuando problema vidaykiman chayramuta waqachkarqanki? Haykataq sasachakuy chayramuta waqachkarqanki? Wakinñataqmi nin kaynata. Hermano kasqaypim kay tukuy ima pasawan. Kay Dios Tayta qatisqaypim tukuy ima sucediwan. ¿Sabes qué? Manañam ñuqaqa atiymanchu. Mejor ya kutirisaq mayhamusqaymanta. Mejor ya mundoman kutikusaq. Imataq kay problemaqa? Imataq kay sasachakuyqa? ¿Sabes, hermano? Bienaventurado nichkan, bendito ñuqapa wawaykunaqa. Prueba resistiqa, por cuanto paykunaqa ñuqapa akllasqaymi, achaymi ñuqaqa corregini, kuyasqay wawaytaqa nispa nin a su nombre. A su nombre, gloria. Chaymi ñuqa huk punchaw nirqani, cuando ñuqapa vidayman crítica chayaramuptin, y cuando ñuqapa vidayman ima rimay chayaramuptin, hinaspaymi nichkarqani, manañam kanchu ñuqapa fuerzay, aún Dios Tayta servinaypaq, pay alabanaypaq, pero kay palabranta leesqaypitaqmi niwan, bienaventurado hijo, bendito hijo. Si estás pasando este problema, resiste, aguanta, por cuanto después de esto viene una bendición grande para usted. A su nombre, a su nombre, gloria. Pero kayta yachay, hermano. Quizás ima problema chayaramuptinpas fuerzayki tukuchkanñapas. Quizás pastorkunapapas manaña kanchu chay fuerza. Cuando fuerza faltaptinqa, hermanos, sasam Dios Taytapa caminonpi puriy icha manachu. A veces lluqsinki waknaman runa rimanallanpaq. Ayunarankichum kimsa tawa punchawta runa rimanallanpaq. Allin fiestatachu rurarunki runa rimananpaq. Allin wasikichum karun runa rimananpaq. Wawaykichum allin pachasqa purin runa rimananpaq. Achaytam sasachakuyta pasachkanki. Pero por cuanto chay sasachakuykuna pasasqaykimantam recompensa hamunqa. Por cuanto Dios Tayta qatisqaykirayku, Dios Tayta bendecikusunki. ¿Cuántos alaban a Cristo? ¿Cuántos pueden decir aleluya? Dale palmas fuertes, hermano. Chaymi ñuqaniki cristiano. Oranchikmi cortoña, voy a avanzar. Si qam chayta pasachkanki, sasachakuyta, quizás waqayta, no te rindas. Quizás kuyay mamaykiñapas manaña kanchu kay wata. Quizás kuyay taytaykipas tukurunñapas. Quizás kuyay familiaykipas pasakun. Quizás kuyasqayki wawaykipas waqachisuchkanki. O quizás chayta qawaspaykipas kutikuchkankiñapas. No te rindas. Sigue el camino. Porque después de eso viene una bendición tremenda. ¿Cuántos creen esa palabra de Cristo? Dale palmas al Señor. Kay caminom sasa puriy. Wakinmi cobardakun chay caminopi. Wakinmi aún richkaspan manaña riyta atinñachu. Ya no quiero andar ya. Pastor papas, predicador papas, hamunqa tiempo difícil. Hamunqa fuerzayki manaña kanqachu huk punchaw. Capacitichkachkanki. Fuerzayki faltarusunki. Capaz waqayta qallarinki. Maymantaq risaq? Wakmanchu kurisaq, kaymanchu risaq? Pero riptiyqa rimanqachá. Chaymi ñuqata niwarqaku cuando ñuqa hermanos unquspay nirqani: Ayudaykuwaychik familia. Pero manam karqachu, chaypim chay Satanás wañuchiwaypi hatarikaykamurqa. Hinaspanmi nirqa: ¿Sabes qué, Wila? Qamqa wañunkim. Qampaq cajatam alistamuchkaniku. Manañam kanqachu. Chaymi chay Satanaspa palabran kachkarqa. Satanasmi wañuchiwaypi richkarqa. Satanasmi destruirpi richkarqa. Por cuanto hanaq pacha Dios Taytañataqmi piensachkarqa: Willy, hatari, hatarichisqaykim, pusasqaykim, por cuanto palabra apanaykipaq nispa. Su nombre. A su nombre, gloria. Dale palma fuerte a Cristo, hermano. Si qam manaña puriyta atinkiñachu, manaña cultoman riyta atinkiñachu, amam hukmanyankichu, paniy. Wakinmi pisakun: Imay horallaraq Dios Taytata aceptarqani? Amapas aceptaymanchu karqa. Mejor mundopipas kakuyman karqa. Te equivocas, mujer. Has escogido el mejor camino. ¿Sabes? Kay camino nisqanchikpis kachkan una letra, uyariy. Kay camino purisqaykipis al final del camino kachkan una letra. Chay letras nin kaynata: Vida eterna. Wow. Chay letra nichkan vida eterna. Huk caminoñataqsi kachkan infierno nichkan. Kay vida eterna caminotam elegikurqanki. Manam qamqa elegirqankichu wak infierno caminotachu. Por cuanto kananqa ichisunyá, risunyá, purisunyá. Kaytatam uyarinki, paniy, wawqiy. Si qam qawanki maypipas wawqiykichikta o pastornikichikta hukmanyarunqa, ama mas aruparunkichuqa. Ama mas aruparunkichuqa, wawqi pani. Porque imaynanpim ñuqa niki, hermano, ñuqalla pastor nichkarqa ministerio pastor. Ñuqa mana munarqanichu pastor kayta, hermanos. Yo no quería ser pastor. Ñuqam nirqani: ñuqaqa kasaqmi evangelista. Ñuqaqa kasaqmi algún palabra apaspa willakuq. Pero yo no quiero ser pastor. Manam ñuqaqa kasaqchu pastorqa. ¿Sabes imaynanpi, hermano? Porque ñuqam qawaq kani pastorniyta waqaqta. Ñuqam qawaq kani pastorniymi waqaq siempre. Hinaptinmi tapuq kani ñuqa: Papá, imaynanpi waqachkanki? Hinaptinmi niwaq: Un día entenderás, Willy. Vida del pastor solamente es llorar y llorar. Quizás kaymanta ñuqayku parlapayamuykiku aún asirisparaqpas. Pero manam yachankichu pastorniki wasi kay cultomanta kutispa wasinta wisqakuykuspa chaypi qunqurakuykuspa waqasqanta, chaypi qunqurakuykuspa qammanta suplicasqanta. Chaytayá qam valoray. Santo, aleluya, Jesús, a su nombre. A su nombre. A su nombre. Sí, mi hermanos, a veces apostolkuna sapallayku peleaniku. Sapalla chaypi nichkanchik. Qampas hermano, hermano uyariq, señorita. Amam nuncapas rindikunkichu. Laduykipi kaqta chaynata niy. Amam nuncapas rindikunkichu, wawqi pani niy. Vamos a caminar. Vamos a ir. Porque nos espera la vida eterna. A su nombre, gloria. Hay una bendición, hermano. Mira lo que dice la Biblia. Job 23:10 dice: Mas él conoce mi camino, me probará, y después que me probará, saldré como oro. ¡Wow! Job nichkarqa, yachanim pruebawanqam Dios Taytay. Pero chay pruebata pasaspayqa huk oro hinañataqmá rikurisaq nispa nichkarqa su nombre. Si kanallan hermanos qam pasachkanki chay pruebata, chay sasachakuy qampa vidaykipi kachkan, kusikuyá, kusikuyá. Mana prueba pasaqa manam yachanchu aún pi Dios kasqanta. Mana prueba pasaqa aún manam yachanchu piwan kuska purisqanta. Pero prueba pasañataqmi nin, aunque imaña problema hamuptinpas nin kaynata. Así es que problema chayaramun. Bueno, pero kay problemataqa pasanaymi. Tengo que pasar, porque mana pasaspayqa manam kanichu Diospa wawanchu, pero por cuanto ñuqa pasarusaq, pasasaq, pasasaq, eres bienaventurado de Dios. Eres hombre bendito. Si vas a aplaudir, dale palmas fuertes al Señor. Al Santo Dios. Mira lo que dice la Biblia. Libro segundo de Corintios, capítulo 4, versículo 17. Wakinmi nin kaynata: Ay, haykapiraq pasarunqa kay problema? Haykapiraq pasarunqa kay sasachakuy? Imaynataq pasarunqa? Manaña pasanchu. Orakuni hinalla unquypas. Ayunani hinalla problemapas. Pero kay palabrata uyari, ima ninmi kay palabrapi? Porque esta, ñuqawan kuska rimay kayta. Porque esta leve, leve, ima ninantaq chay leve? Vamos liykuy. Porque esta leve tribulación momentánea produce en nosotros un cada vez más excelente y eterno peso de gloria. A su nombre, gloria. Gózase, pueblo de Dios. Si estás pasando problema, gózase. Ima nichkantaq kaypi? Porque este leve tribulación, imataq chay tribulación? Chay tribulación ma chay sasachakuy. Chayma chay problema. Chayma chay hermanos waqay llakiy. Pero palabranpim nichkan, kayqa levellam. Kayqa pasanqam. Imaynam hermanos kay punchaw pasarunña. Tutaman yaykuykunchik. Kay tutapas pasanqachu manachu? Kay tutapas pasanqachu manachu? Ah, chaynam qampa problemayki wawqiy paniy. Chaynam qampa kay problemayki. Pasarunñam. Manam imapas kanqachu eternopaqa qampa vidaykipiqa. Manam imapas kanqachu waqaylla qampa vidaykipiqa. Por cuanto palabranpi nichkan, esto es un leve tribulación. Esto es pasajero. A su nombre, gloria. A su nombre. A su nombre, gloria. Dale palma fuerte a Cristo. O sea que, hermanos, kanan ñuqa entendini. Esto es pasajero. O sea que mana, hermanos, todo el tiempo kay waqay kanqa ñuqapapiqa. O sea que kay criticaqa mana kanqachu todo el tiempo ñuqapapiqa. O sea que la Biblia me está diciendo, tiene que pasar, porque problema no te corresponde. Wow. El problema no es tuyo. Sasachakuy problemaqa manas qampachu. Aswanqa si familiayki ullasunki, si familiayki qanmanta rimachkan, manas chaypas qampa problemaykichu. Aswanqa pipataq? Hanaq pacha Dios Taytapa problemansi. Chaymi Dios Tayta nin, qamqa hawkalla kay. Kay problemaykiqa manam qampachu, aswanqa ñuqaman niqaway. Ñuqa arreglasaq kay problemaykita nispa nin. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Entonces, hermanos, urachampi nin. Hechos, capítulo 12, versículo 11, nin. Es verdad que ninguna disciplina al presente parecer ser causa de gozo, sino de tristeza, pero después da fruto apacible de justicia a los que en ella han sido ejercitados. Benditos aquel hombre que está llorando ahora. Bendito aquel hombre que está pasando esas circunstancias. Porque después de esto viene una bendición. Dale palmas fuertes al Señor, hermano. Dale, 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 dale. Póngase de pie, hermana. La hora no nos espera. La hora no nos espera. Hatari may kasqaykipi. Así es que, hermanos, kanan yachay kayta. Manam Dios Tayta yanqachu kay tuta pusakamusurqanki. Ni kay fiestamanqa pusakamusurqanki. Por cuanto Dios Taytam yacharqa kay palabran qam rimaykunaykipaq. Eso sí kayta nisqayki, hermano. Wakinmi kaypi nin, probleman chayaramun, sasachakuynin chayaramun, imata nin? Yanqallaraqpas iñikururqani. Yanqallaraqpas iñikururqani. Manam qamqa equivocakururqankichu qaya. Qamqa allin caminomanmi hamukururqanki a su nombre. Así es que, hermano, ama yabqaychu, ama manyaychu. Makikita altoman huqari. Hinaspayki niy Dios Taytata, Taytay, ñuqam pensarqani malta. Ñuqam pensarqani, Taytay, quizás dejarwankipas. Pipas oración munaq pasaykarami apurachallaman puntaman. Oracionkuna munaq, pasa, pasa, pasa. Acá está tu mamita. Acá está. Tu papá. ¿Con quién vienes? ¿De dónde vienes? ¿Alguien de tu familia está aquí? ¿Quién está aquí tu familia? ¿Tu primo? ¿Cómo se llama tu primo? Acá está hermano Juan. Quiero que pase. Kay wawa llumpa llumpayta sufren. Kay joven señorita llumpa llumpayta waqan. Hinaspaykichum qam piensanki aún wañuruyta. Hinaspayki piensanki kanan vidayta tukurusaq kaypi nispayki. Chaymi chay Satanaspa simin. Pero kananmi Dios Tayta pusakamusurqanki qamta. Maypitaq kachkan kay wawapa prima? Correme, papá. Santo Dios. Aleluya, pastor. Ven usted, papá. Ven, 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 ven. Ven para acá. Tu vida, todo lo que te criticaron, créeme esto, todo lo que estabas sintiendo mal, voy a sacar dentro de ti. Conforme a mi palabra, voy a llevar a todo lo que te criticaron. ¡Wow! Santo, aleluya. Levanta tus manos. Va a empezar a caer un fuego sobre tu vida. Mira lo que Dios va a poner en tus manos. Tanto que pedías, Señor, úsame como tú quieras, decías. Ahora voy a. empezar a usar como yo quiera, dice el Señor. Que tú tanto que querías matarte, porque el Satanás vino a destruir tu vida, pero yo he venido a darte una bendición. Todo, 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 todo. Levanta tus manos, iglesia. Todo lo que tienen enfermedades, si han pasado pruebas, créame esto, se ha terminado. Todo problema se acabó. Y en este momento, y mira lo que Dios va a hacer contigo. Levanta tus manos. Toda clase de enfermedades, toda clase de dolencia, todo fracaso que vino a tu vida, todo ese espíritu de miserias, y echamos fuera. ¡Sal ahora! ¡Sal ahora! ¡Sal ahora! ¡Ahora recibe, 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 recibe! Más, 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 todo, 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 todo. Llénate todo, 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 todo. Más. Oh, gloria, oh, gloria, oh, gloria, oh, gloria. Oh, gloria, levanta tu mano. Ahora, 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 ahora. Se está derramándose, se está derramándose esa presencia de Dios. Cuando Dios habla, nunca se equivoca. Oh, gloria, oh, gloria, oh, gloria. Más, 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 más. Más, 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 más. ¡Oh, gloria, oh, gloria, oh, gloria! Ahí está, ahí está, ahí está. Ahí está tu sanidad. Ahí está tu milagro. Sano, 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 sano. Sano, sano, sano. En el nombre de Cristo, en el nombre de Cristo. Poder, poder, poder. Poder, poder, poder. Levanta tus manos. Pasó, dice el Señor. Yo te perdono todo lo que has hecho, hijo. Si yo te perdono, nunca más me acordaré de tus pecados. Esta cosa, escúchame. Viene una bendición grande para tu vida. Pero hazme sacrificio de 3 días, Santo Señor. Hazme sacrificio de 3 días. En esos 3 días de sacrificio me voy a glorificar en tu vida, oh gloria, oh gloria. Santo es el Señor. Recibe ahora. Santo, Santo Jesús. Levanta tus manos hacia arriba. Ahora empieza a orar con Dios. Empieza a agradecerle a Dios. Empieza a decirle gracias, papá, por tu presencia. Gracias, Señor, por darme la vida. Gracias, soberano Dios. Cristo está aquí, hermano. Empieza a darle palma fuerte a Cristo. Empieza a glorificar a Cristo. Empieza a darle palma, dale, alábale, alábale. Alábale, alábale. Oh, gloria, Santo Señor. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Ahora tienes que dejar ese bastón, hermano. Ese bastón tienes que dejar ahora. Sube, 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 sube. Sube, sube, sube. Lo que no puede caminar, los huesos tienen que enderezarse, hermano. Ese bastón tienes que alzar ahora con tu mano, porque el poder de Dios tiene que actuarse. Ven para acá. Ven, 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 ven. Ahora sí. En el nombre del Señor. Levanta, levanta, levanta. Cierra tu vista, hermano. Cierra tu vista. Padre. ¿No puedes ver? Chaynachu manachu? Padre, en el nombre del Señor. Tú estabas en la tierra, Señor. Tocabas con tus manos, todo ojo miraba. Los paralíticos se levantaban, Padre. Por cuanto, Señor, que tú empezabas, Señor, tocarlos ahora. Todo eso, Padre, que no se ven con el poder de tu palabra, que se abren ahora. Se abre ahora. Oh gloria, oh gloria, oh gloria. Santo Señor, devuelve la vista, Señor. Devuelve la vista ahora. En el nombre de Jesús. Devuelve ahora, devuelve ahora. Oh gloria. Manachu allinta qawakuyta atiranki kay ñawikiwan? Kananqa qawakuchkan allintachu? Papá, allintam kanan qawakuchkan, papá. Pitaq hampisunki? Ah, payta glorificay, Dios Taytata glorificay. Kanan chakikita, hermana. Qammi yachanki sunquykipi ima hucha ruwasqaykita. Chayta arrepentikuy. Santo, aleluya. Gloria a Dios, amén. Manachu kaynata kicharikun kay makiyki? Mana kichakunchu. Gloria, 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 gloria. Kananmi chay tamaykita kachaykunki. Kikillaykim purinki. En el nombre del Señor vas a andar en nombre de Cristo. Kachaykuy chay tamata. Ahora tamaykita. Anotaspayki kanan nishumunki. Todo eso ahora. Que se ponga en el lugar. Oh santo, oh santo, oh santo. Chay tamaykita kanan alto magarspayki purinki. Por cuanto Dios tayta milagrota qampa vidaykipi ruwasqanmanta. Ahora camina. Écheme kanan, sapallayki. Écheme. Hoqariy tamaykita altuma. Ajá. Écheme, écheme kanan. Écheme. Écheme, écheme. Ahora sí, camina, camina, camina. Ama manchakuychu. Ama manchakuychu. Poder de Cristo, poder de Cristo. Écheme kanan, écheme kanan, écheme kanan. Es un milagro de Dios. Oh, santo, aleluya. Oh, gloria, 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 gloria. Écheme, écheme. Ah, manchakuychu, manchakuychu, tamata hapiychu. Manchakuychu, manchakuychu. Écheme, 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 écheme. Ahora, alabanza de guerra, alabanza de guerra. Una alabanza de guerra. Alabanza de guerra. Santo, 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 santo. En el nombre del Señor. Toca con tu mano, Señor Jesús. Toca con tu mano, Santo Señor. No sea mi mano, sino sea tu mano tuya, Padre Santo Jesús. Hay poder en la sangre de Cristo. Con el nombre de tu palabra, Señor, reprendemos y echamos fuera. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Maravilloso. Aleluya. Mi Salvador, oh Padre amado, mi Salvador, oh Padre amado, por eso te alabo con alegría, por eso te adoro con alegría. En el nombre de Cristo, toda inflamación, toda dolor del útero, en el nombre de Cristo. Con alegría, por eso te adoro con alegría. Mi Salvador, oh Padre amado, mi Salvador, oh Padre amado, por eso te alabo con alegría, por eso te adoro con alegría. Siempre estarás conmigo en los días de pedir. Siempre estarás conmigo en los días de pedir. Gloria, gloria, gloria. Siempre estarás conmigo en tienes en tu mano? ¿Qué tienes? Un fuego de Dios. Estoy viendo un fuego en tu mano y en tus labios, dice el Señor. De aquí para adelante te esperan pueblos. ¡Wow! Te están esperando pueblos. Locos, enfermos vendrán a tu casa solamente para que tú retendieras y yo estaré contigo. Por cuanto en esta tarde te doy mi ministerio profético, santo es el Señor. Todo lo que tú digas será hecho en realidad. Ahora, Señor, todo su poder ahora, ahora se derrama sobre tu vida. Veo una unción sobre tu vida. Todo, Señor, todo. Basura. Santo Señor. Ahora acércate a tu persona. Abrázame. Abrázame. Esa unción que se transforma. Que esa una ahora esa unción. Que esa una ahora esa unción. Oh gloria, oh gloria, oh gloria, oh gloria. Oh gloria, oh gloria, oh gloria. Gracias, Jesús. A su nombre, gloria. A su nombre.